Jotana lamsoko hanya tisha tini katal video bai iko ang fungo tabu fungo banga chinga phairi kang ba banga chinga phalna hine nai tongo omo boundary ka samne tin ra bai marok ka samna samrok dai ko ga mon phale hosinai 10 teka kechi phong ka busuk nai gra nai ko bo soya ko nai tilang tongo tabu kai ang ro dong phunu ga busuk man kha nai tong ri tin video no sin banga chinga tin ko dai ko ri tongo mane boundary phuro ra bai marok da bo khosa khosa sigi sigi hami mak sing ka ba cái gì đó cả 10 teka keji 25 keji kakak harus itu kan banget sih paling mau punya bazar hati sana tuh tamsa kata kau tidak cukup makai beli hei teba di komon sini income saya tekun kiri enggak naik nih wadah bapaknya naik cuma naik apa jaga-jaga tangsan nol fugan kayak kau tabuk sing biarnya pelajak untuk menayas bisa marah enggak borobin baik-baik kok bonggal ini kacang kan pakai kena cái yang bin basi baik kok saling cái boro koro na bathroom sikan tiaw tong lai tong ta ni ba hanok ni ko bon ta sini ba yan na si bong na bin engko bin basi onu ya ko ni bin ne phele mane ya thang lai ne ki sai ko ko ro sale ko ni res kai kisah sari di phasing ko biar ya ko ni tang mamu sona nai tong ko moi hinga kai kono kisu kore asek iko noron phunu kana gor soyabin dal cái soyabin dal alu khai sasine hini tini omo to mo hairok sai balo khane soyabin dal alu khai sasine waisa cái mosdeng tongo thalik mosdeng iko thalik kai yang rugi tongo kaskola thalik omono cái tabo ang mamui songnai cái an bi kai ko yang go di tak tongo cái bono kisa jorari khata cái ang wa hanyo kon samukari ba cái tabo mamui songsine ang norok nai tong di norok taru geri kha kai omo kholo bi tabu buti rok ne chala gi kai ko yang tok tei omelet khai omo ko dalo kisoni ne mo muyo ta ka ba hai kan norok pai phun kan dok kai ko moi buti di jak buti ri tab kuduk dong dalo goli khatong kai buti kisa ka bang khanya di kha kai tisa buti rok paithe ko ani moi muni de ding jak tabu sanan bagai simsi tong siwo kai norok no bi man khani ko ani moi ko alu cái dal soyabin khai te tok te A few moments later. Rong nu ga mat khana ta ko kha hon ni noi ta hai rok baji tong khana kai dikne customer ka ni phalai jak borok dikne panya ni bagai kai ko dikne nali tongo chama thai borok blue color kai white color tlang je hamjamon tlana ko khai pon blue color na hamjagin family kai pon borok kufurung nali tong ta set dok ko rong nu ga man khana norok nangai tong khai dak ni manang bai di kenai panyahin palijak kai ani customer on ke borok paya kon thang lai bakya kai ko yang sama tu jong bai ko angwa kharo dijak tong di kenai sama single simi je nangi tane bari dak kerindi bele ko morok kisa ban ri tong tabu ko kharo kai obu ko ba kina je nangi tong rok phaji kana gini tong hai bang tong ma jaga je saiman jak rok tong sungdi ba sari phaji je horo pia sak rok phaimano phaji level no ang narong ni bagi tong kai sama ti tong tabu set tong je single tong je nangi tong nai je tabu 이거 안에 마무리 무카 따봉마이 자신나이 양어 tongo soyabin alu dal khai ko songjak nge ko thalik mosdeng kaskola thalik mosdeng theng busli baja nge ko tokte nge kan mui tini ang songmani thoka ba jani na thoka okay jatana na hambai tini video no pulen chang pare sar nai tamon bagai tapu makri phake kisa hor boto kang ka ba kana han dia katal video be malanya jatana hambai good night